Uganda mëë lat kɛ Independent Day, I think. Kɛ cieŋ ɛ bäŋuan kɛnɛ tëë ca Independent Day ca lat. Ɛn cia nɛn tëëkɛ ni ala culture Nuɔ̱ɔ̱ri mëë wa nyuɔ̱th. Cuɔ lɛl kɛ bi Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl rɛwdɛ. Tëë mi gɔaa mi ca lɛl ɛ män culture kä Nairobi. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣaarɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ ɛ dɔ̱ŋ guur yɛn Facebook mi kɔ ala nyin Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ɛn jɛɛnɔ mi ciɛ nɛn dee lɔcdu tɛɛth mi ki̱r yɛn inɛn. Ala bi̱i̱mɛ ala bi̱i̱mɔ. Mi ciɛ kulɛ nɛn kiɛ ki̱r yɛn nɛn nɛn tämɛ kuec jɛ. Ɛn bi̱i̱mɔ a tämɛ ca gɔ̱r Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ala ɣöö ɛn bi̱i̱mɛ ci kɛn ɛ decide ala ɣöö ɛmɛ ala mɔ tɔ̱ɔ̱c ɛmɔ. Ɛ min cual i̱ thar jiaal liec. Ka ci jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ, ci jɛn gör kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Kä tɔ̱ diaal lɔ nuŋ kɛ yɛn, yɛn Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, jiɔni yɛ walɛ ci lɔc na tɛth, kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl, thaban, luɔt kɛ ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r jäl kɛl. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi luɔt kɛ kui̱dɛ kui̱ nani. Ɛ jɛn ɣöö Nuäär a jäl kɛ. Cieŋ dhɔl dɔ̱ŋ kɛn for the first time.